खागोनां तिब्रा सरंनानै खानि पाइपलाया हमबाय जोंना जुगियाजराव बिजों बिसिंथै मेडियारं बिसिंथै नुगै जोंना जुबामा बागै बेलेनो खाका हामया फारा ताइ जों जुबजरायखौ ताङै जाना बासो पालमायाखौ तसे आन्दाराबो साक सरि हामया bo bagai tangi maya jora jora wa tangbo jora jora wa tang maya abon bagai chini nukungo belanya ko chitki ma chale wasang tai amma bo sungsana yakar thanga anke babu bo tongo ha kana bo tang sanai borok ba asuk subai mi bin ba ngo songsar tongo ke chomai chomai sung suja jora bo suba phayo nai phayo apun khaganang lukorok hambai Bahai tong takuk samal bai bukuk sanggita norokle kisa saiknar kan. Kaham tongo kai tu nizare tabuk sak to kaham gerang tong la jago. Inke bukuk sanggita ke. Angbo kaham tongo. Inke norok ni to tabu kubang ma joto jagana social media wo viral engi tongka. Joto lukorok no nai norok no belai kino mane bukhawo belai kino thuk sang jak bakya. Jeo bahai ke tabuk ni ama sungsar no yakar thangmani bai. Tei nini babu tabu nogo kering ma bai hai keba nini babu salso salni pun nong nai phayo maya momota kisi kisaro phayo hai pun nini ama babu songai norok ma tongya nukung kaisawo abuni bagai lukorok no gei norok no je khairok jagai norok no chuba bai mani teile norok tam kok sanani musung kisa sagari hambai sini khaganang tibra sajo to lukorok no norok sang chugya jorawo sang no media ni bising ti kan norok to nong bai norok ni sesuk te kan norok ni hamjang mano yapar gachini bagai norok no belai ka hamai marwani khabai hamjang ma te ban norok ka ham kren ko tong bai kai to ni hamari mane joto no ka bano buma buha kari basang belai kan ko sta bu to no sai mano buma buha kari bese ko sta ba kasha nu khongo buma ma pha tong phano se bese ko sta ko soli tong ja sang no ga bo sini para gan gini bo tong wa phai ka bang mano bese buma buha kari bo phai ka tong khana bo jara buma buha garang phano sai mana bo condition dong na bahai bo bahai ka ma tong bai na Gani drop ni je nokbar channel ni bising tei mane sabu nong no chuba phakya norok kisa reply ri ni coba pakai aja coba mani to borok to coba kha joto no coba ma to tangwi chanai badol lo pakai ngata sini star deber ma bo pakai blogger tai jorani news bo coba pakai mani buka tei lukorok joto no nungbai mani bising tei ke coba pakai joto no je nungnai ro je ti prasa maya ganang kha ganang ro kabang ma jotono je shokti borok soba bai hambai moni bagai borok tai lukorok baksa to kubang mane tongkho tabuk norok ni video no baksa no gyang tongkho ge borok ni bising ti bo nang tam ko kasara ni musung norok ni nukung ni bising ti bono kasana musongo jara no yakoba no gano terek gano mane bising ti ba bono no jotono no khangka ba ba hai condition no chang sini tong thai no ko ka ham perai tom belai ka warsan bising ti tong lai tong dawo oborong no khangka joto borong no khairok jang nai tai kha kham jang nai ga boni bagai ang sana musongo sini ti prasaro ka bang ma beser basaro bhai ka bang ma tongo sugya mase manang ya ma phakari sing simi buya ka bang ma no tongo angka borong bo bir ma no kalai tong bai na aboni bagai ang sana musongo je sini parani jotono je kimnai rok tong bai ma ba jotono nini aba hai lidar rok nang ba phasana musongo no rok aba hai